Welcome back. Today we're playing some more PBA show. Today I'm playing Wyatt Trump, Jasper I guess you, Reyes at Elasto Bingo. Let's go. Barangay Ginebra kontra Rain or Shine Elasto Painters. At magsisimula na po tayo mga kaibigan. Jasper, look at her face. Let's go, dude. Binigay sa kakampi at sa buong bato. Mga putiki. Go, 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 go. You'll be annoyed. Go, go, go. Tumira ng tres. Seryoso. Mula sa tres. Sabaw. Ipsidu. Gutom pa yata ang mama. Kawan. Basic to basic. Umiinit. Come on. From the Rainbow Country. Come on. Like a rocket ship. Ano po ninong? Napansin din ang kakampi. I can feel it. Kulang sa practice. Nasa iyo na ang lahat. Sinipat. Ambot sa imo. Simpleng tira. Layuan. Sinubok sa ring. Counted. Namasa din. Nasa. Sumesensi sa ere. Pinasa. Nadungutan. Kahisig na lang bes. Hopya manipa. Gagawa ng Kenzie. Sinubok sa ring. Hanip ang tirada. Nakawala ng tres. Nagra-rock and roll sa lawi naman. Mula sa labas. Too bad. Let's go. I can feel it. Cool. Yes. Cool. Go. Binabatas sa huli. Go. And this is the end of the quarter. You pussy. Alright, next quarter. Second quarter. Second quarter. Look at the wiggly, wiggly, wiggly. Shoots. Kumain ka na sa nagbuhay. Venga. Go. Ah. Sinipat. Go. Kumain ang kaning lamig. Sa pool na sa pool. Stretch na pa sa ere. Gumamit ng 100%. Go. Pumukol ng tres. Walang kawala. Yeah. Oh yeah. Go man. From the deep range. Lights it up. No, lights up. Go. Nagpakawala ng tres. Tumalabo na yata ako na. Kaya manipa mo. Huwag ka takot. Bukas mula sa tres. Bukol-bukol na. Oops, pinamigay. He launches it. One shot, one hit. One shot, one hit. Go. Ang kabansang amazing. Go. Ah. Tumira ng tres. Buhay ang butiki. Yeah, good job. Go. Pumikit. Tatasilaw. Amazing. Mula sa tres. Made it. Made it. Go. Napansin din ang kakampi. Itinira. Go. Kanina pa namamagaling. Go. Layup. Magtanim ka na lang ng kamote. Go. Wide open for three. Go. Outside jumper is good. Go. Sabay tira. Too bad. Rebound. Too bad. Go. Pumukol ng tres. Go. Kaboom!
Sinubo sa ring. Counted. Go, go! Pinalipad ang bola. Sabi nga sa Dota, triple Oh my kill. God, triple kill! Oh my Lumipad God! na. I-share na yan. Go! From the Rainbow Country. Go! Kulang sa bola. For Go! three. Anyari. You can say that! Here comes the ball. Lakas jamba. And this is the end of the quarter. That's stupid! That's stupid! That, you rat that! All set to start. Go to the backwards! Go to the backwards! He launched it. Go! Swabbing swabbe. Go! For three. That was Rebound. terrible. That was terrible! He shoots. Go! Gets it in. Yes! Get the 2 Binigay sa points! kakampi. Go, go! Dipsy-doo. Go. Good. Go! Ah! Kulik sa basbon. Nasa. Let's it fly. Shot. Oh my God, this 3 points! Go, man! Wide open for three. Sabaw. Nagra-rock and roll sa langit. Panis. Lumipad na. Sinalampak. Ipinasa. Tumira ng tres. Kulang sa kain. Dude! Sabay naman. I-share na yan. Quick pass. Bansay. Pag-burger ka naman. Nagpakawala ng tres. Solid shot. Solid shot! Nagawa ng Kelly. Lumalabas ang pulis. And it's out. Pinaikot ang bola. Kinumusla ng mga in-rank ng 5 stars pag may time. Hot time! Yo! He launches it. Anyari. Stand back again! I can feel it. Unang kawalan sa harap. Simpleng tira. Pinira. Pasok. You don't For two. Pumahala. Good! Kuling ka. Oh! Layup. Chill na chill. Chill! Oh, go! Jumpers good. You lose! Pumukol ang bola sa pool. Go! Kumama ka na. Ang galing mo, Bes. Oh my God! Good job! Go! Oh, Sumakay ka pa. oh yeah! Good job! Perfect. Ipinasa. Kung ano-ano bang ginagawa sa stars yan. Come on! Pumukol ng tres. Maliit na bagay. Go, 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 go! Pinalipad ang bola. Sakling. 3, 2, Bukas mula sa tres. Tumalabo na yata ang mata. Barangay Ginebra. yes! Ang magwagi Alright, guys, ngayong gabi. Thanks for watching, guys.